Hey, ¿qué pasa, chicos? Bienvenidos aquí una vez más al canal de Golden Dios, chicos. Ya tenemos aquí la publicación en la Play Store, chicos. Ahí está Liu Kang, Dios del Fuego, 100% oficial, chicos. Aquí están las imágenes, chicos. Las primeras imágenes de la Torre Edeniana. Conquista la Torre Edeniana para obtener la colección de diamante a Rain, asesina a Kitana y asesina a Jade, por supuesto, chicos. Y para obtener las cartas de equipamiento para los buenos Brutality. Se viene Brutality, chicos, de Rain y Brutality de Kitana, chicos. Y ojo, chicos, a la foto que se filtró. Chequen esta imagen, chicos. No sabemos qué es lo que nos está preparando Mortal Kombat Mobile, pero se filtró esta imagen, chicos. Y bueno, hay que estar atentos, chicos. Hay que estar atentos con estas filtraciones medio ocurrentes que hace Mortal Kombat. Pues bueno, ya estamos, chicos, en la actualización 3.3. Ya oficial, más que oficial, chicos, la Torre Edeniana. Aquí podemos ver las cartas que se vienen, las cartas de equipamiento, los packs, chicos. Aquí están los packs que se vienen, lo que les había dicho en el anterior video de la película que está celebrando Mortal Kombat. Y ahí están los packs, chicos. Ustedes están viendo todos los packs que se vienen, chicos. Ya es oficial. Aquí está, chicos. Bueno, les comento, hubo un tema, mucha polémica acerca de lo que pasó, que ya muchos pudieron actualizar y pudieron entrar al juego, chicos, pero después les aparecía dentro del juego que tenían 50,000 almas, ¿no? Ese es un detalle, chicos. Acá están, miren ya el pack, las primeras filtraciones del pack de Liu Kang. Es un error a nivel mundial que tuvo ahí Mortal Kombat Mobile. No sabemos por qué, chicos, pero pues no se preocupen, no pasa nada. Para todos los que los volvió a sacar, que siguen mantenimiento, no pasa nada, chicos. Decepcionados un poco, no. Sabemos que va a venir el buen Shinnok corrupto. Sí va a llegar, chicos, pero pues también es una sorpresa. Recuerden que Mortal Kombat Mobile lo tiene todo estratégicamente escondidito, chicos. Pues ahí está, se viene la Shira y Ryu y la Edeniana, chicos. Este es el comunicado oficial, chicos, que les decía. Todavía estamos investigando el problema del servidor de la actualización 3.3 y de mantenimiento. Continúa extendido para aquellos jugadores que pudieron iniciar su sesión brevemente hoy. Pues bueno, chicos, ahí ustedes lo leyeron. Se viene una nueva característica, chicos, potenciador de fusión. ¿Qué significa, chicos? Se los voy a explicar rápidamente. Significa que si tú tienes una carta de diamante o de oro en nivel 8 y tienes dos personajes en tu equipo de 3 que tienen nivel 10, automáticamente ese personaje va a subir a fusión 9, chicos. Es un potenciador de fusión apoyado por el personaje más fuerte. Es como ayudar al más débil. Aquí está, chicos, el buen Liu Kang. Aquí vienen sus estadísticas. Ahí está. Y bueno, chicos, entonces Mortal Kombat Mobile ya dijo, ¿saben qué? Pues sí, la cagamos y vamos a repararlo. Y bueno, chicos, hay que seguir esperando. Ya saben, las noticias calientitas. Yo soy Golden Dios. Estamos en un próximo video. No olviden suscribirse, chicos.